Мемлекет басшысы Қырғызстан президентімен телефонмен сөйлесті. Қасым Жомарт Тоқаев Садыр Жапаровты туған күнімен құттықтап, оған бақ береке және жауапты мемлекеттік қызметте табыс тіледі. Бауырлас қырғыз елімен достық, тату, көршілік және стратегиялық серіктестік рухындағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуға ниетті екенін жеткізді. Сонымен қатар екі ел президенттері сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық мәселелерді талқылады.